So, wie es ist. Tamarok. Sei gegrüßt. So, der weiß aa nix. Was ist denn da los? Keiner hat Wünsche oder irgendwelche Aufgaben. So, die Truhen lassen wir lieber in Ruhe. Tja, jetzt sind wir arbeitslos. Keiner hat eine Aufgabe für uns. Da können wir uns ja fast zur Ruhe setzen. Gehen wir mal zu Gomez. So, wissen die was? Hallo. Der erzählt mir bloß wieder über Gomez was. Aber das wissen wir schon. Alles klar bei dir? Und der redet nicht gern. So, was ist mit Gomez? Hallo. Der weiß wie immer nix. Und Raven? Hallo. Der weiß aa nix. Tja. Für Gomez. Wer hat hier das Sagen? Hier im äußeren Ring treiben Fletcher, Bloodwyn und Jackal das Schutzgeld ein. Jedem gehört ein Viertel. Wenn du dich mit ihnen gut stellst, kann dir nichts passieren. Ja, da gibt's aa nix. Jetzt schauen wir mal auf. So, dann machen wir mal die Tür zu. Das magische Erz. Lass uns lieber über was anderes reden. Speichern wir nochmal. Bevor wir da die Bude ausrauben. So, was haben wir denn da? Kerzenständer. Nehmen wir mit. Den nehmen wir mit. So, und eine Kisten. Oh, das ist kompliziert. Aber geschafft. So, was haben wir denn da Schönes? Tränke, Pfeile, Drogen und ein Amulett. Nehmen wir mit. So, was haben wir denn noch für Amulett gekriegt? Amulett der Geisteskraft. Schutz vor Magie 8. Können wir bestimmt noch irgendwann mal brauchen. So. Dürfen wir denn da rein? Geh schon, du darfst nicht mit mir reden. Schaut aus wie Gomez sei Zimmer. Und er hat da so zufälligerweise seine Kisten rumstehen. Tja, aber die kriegen wir nicht auf. Die wahrscheinlich aa nick. Nee. Ja, mache wir mal aa uff großen Boss. Awwer davon kriegen mer aa kaa Aufgabe. Kann mer die Felle wenigstens mitnemme? Aa nick. Tja, bei Gomez gibt's nix zum Holen. Was hammer denn do? Ach, die Tür is zu. Aha. Wo geht's denn do hie? So. Scheint so e Art Vorratsraum zu sei. Speicher mer doch lieber nochmal. Mein, weil man weiß ja nie. Der letzte Scheiß wird schon sein. Interessiert mich. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. So, rostiges Schwert und Axt. Nemme mer mit, könne mer verkaufe. Nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Na, hallo. Münze brauche mer nick. Besteck nemme mer mit, könne mer verkaufe. So, Pokal nemme mer mit. Münze brauche mer nick, aber Erz, 500. Sehr klasse. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Warum passiert sowas immer wieder? Der letzte Scheiß. Kann schon sein, aber wen interessiert das? Wahrscheinlich hast du recht. So. Do hammer noch e Kisten. Wahrscheinlich hast du recht. Verlass dich auf jemanden. Ich halte mich da nicht raus. Hey, und do hammer Bier und Wein und Reisschnaps und Schinken. Nemme mer alles mit. Verlass dich auf jemanden, den du Wissen verlassen. So. Hat sich auf jeden Fall gelohnt. Was hammer denn do oben noch? Do speichern mer. Nick, dass mer wieder irgendwo owwerfallen. Wär ja nick das erste Mal. Immer wieder dieselbe Leier. War doch klar, dass manche Menschen gar nichts. Ach, und do hammer noch mehr Kisten. Naja, das wird ein Spaß. So, un jetzt hammer kane Dietriche mehr. So, wo geht's da mal hie? Wie weit geht's denn da noch?